したら今、水性塗料についてお話をいただきましたので、これからマテオさんの方に、ヨーロッパにおいての ADAS、エーミング関係のお話について少し伺っていきたいというふうに思います。So, how about the ADAS calibration equipment? You mean how many percentage and how about the trend? Yeah. At the moment, we are around a 15-20%. 15-20% of presence of ADAS calibration systems in all the countries of the European Union. Consider that it is quite a modern technology, and there isn't still a regulation that says to the owners of the shops it is compulsory to have an ADAS calibration system. Despite that, it is growing very, very fast, like 35-40% every year. Consider that this year, 2022, the ADAS calibration system will be compulsory on the new vehicles of top range, let's say. 2024, ADAS sensors and ADAS system will be compulsory on 100% of the vehicles produced, and won't be possible to disable these sensors. So these sensors will always be active and helping the driver. So we can expect for the period 2025-2030 the explosion of the market. Some studies have, let's say, investigated, and there is the provision to have a $80 billion market for the 2030. So the ADAS market will be an $80 billion market in 8 years. マテオさんの方で、日本との違いの話をする前にまず現状を教えてもらったんですけれども、現状において大体20から 30% の工場がエーミング ADAS の機械の方を導入しているということで、大体毎年 2-30% ずつぐらいそれが数が増えていっているという形で、相当なスピードでその導入の件数は増えていっているという現状で、マーケットのシェアといいますか、サイズにおいては今お話ししたようなかなりのサイズが見込まれているという状況ということです。でヨーロッパにおいては、これヨーロッパ全域ですね、イタリアだけではなくてヨーロッパの EU 全体においてこれだけの市場になっているというところが一つと、あとは、これからですね販売される車、2022年からの車に関しては全ての車が ADAS 先進安全自動車の機能がついているというふうになっています。なので、日本においては2021年の11月からになりましたので、世界的なトレンドと、ほぼ同じようなスピード感でそれが動いているということになるのかなというふうに思います。You talk about a percentage of the ADAS calibration system installed in the workshop. What kind of the product you develop and sell into the workshop? Well, we from the beginning we tried to be originally equipped, so to produce everything inside the company, from the wheel alignment system to also the material parts, so the carriage of the ADAS calibration system, everything. We did it because we are also the producers of the diagnostic equipment. We also understand that from the market there may be the request, the necessity to work with several diagnostic tools, so we keep our ProADAS to work also with other producers' diagnostic tools, so that the customer, if he has a desire, he can work with ours and also with others' diagnostic tools. What are we doing? We are improving the coverage of the sensors, of the sensors calibration. For instance, for the month of July, this month, we will be able to cover the 90% of the sensors for every vehicle of Renault and Dacia vehicles. So this is what we are doing. We are increasing our capacity to cover the market, the vehicles market, to have more data to apply on our machine. This is one thing we are doing. Great. On the side of the wheel alignment, as I said at the beginning, we have the possibility to work with ProADAS, so ADAS calibration system, but also to do the wheel alignment in the same product. Other manufacturers are following this idea. As you said before, Hotel has followed this idea.
we are working on all the parameters, so we can check the vehicle in terms of orthogonality, distance, and alignment from the vehicle between the vehicle and the carriage, so that we can have a complete calibration, 100% precise, following the details of the car manufacturer. So we are working not per our regulations, but per others regulations from the manufacturers. Car manufacturers. Yeah. Stellantis. Stellantis, yeah. In Italy we have Fiat, FCA, but anyway we have good connections in all our world. Just think that the first brand of NEXTION group invented the tire changers. It was 60 years ago. It was 1962. So we have relationship throughout all the field of the automotive aftermarket. Okay, great. 今お話を伺わせていただいた中で、最後にちょっと今お話しいただいたんですけど、1962年からNEXTIONグループというところはタイヤチェンジャーとかを作りながら、カーメーカーとのすごい深い関係を持っています。ステランティスグループ、フィアットとかですね、そういったところのカーメーカーをはじめですね、さまざまなカーメーカーとの深いコネクションがあるので、データっていうものをすごい共有をしてやってます。なので、そういった中で1つ目がデータを連携していくっていうところが1つ大きなポイントという強みですねというふうになっています。でもう1つのポイントとしてはアライメントとエイミングの連動というところに関しましてはこのネクションそしてTecoのProADASというものがオリジナルで出されています。今で言いますと日本でオーテルとかがそれの同じような機能を出してますけれども、それはこちらのTecoのProADASをベースにして同じような性能を今出してきているというところで、ProADAS自体はTecoがオリジナルで開発をして、でそのアライメントとエイミングの連動というところにおきましても、自分たちで開発をしてリリースをしていっているというところにおいてはですね、世界的にもその ADAS アライメントっていう2つの分野においては、世界的に業界を牽引しているようなメーカーというふうに言えるのかなというふうに思います。でデータをカーメーカーとの良好な関係があってデータがあるというところと、あともう一つがアライメントとエイミングというものを自社の開発においてしっかり製造して開発をしているというところの、これの2つを合わせることによってですね、正確な計測、正確な修正というものが可能になっているというところが大きな特徴ということになります。You're talking about just right now is about 20 or 30%? 15 and 20%. And 20%. Because there isn't still regulations. In Europe we have European Union, but we also have national governments. It means the Italian government. In our case, Italian government. Still there isn't a regulation that says you need compulsorily to have the ADAS calibration system. We have basic regulations, for instance, for a vehicle with ADAS sensors, so assistant sensors to the driver. When you perform a wheel alignment, you also have to perform the ADAS calibration. Okay, so we have basic regulations. Regulations as well are developing, being more detailed, and in the future, when every vehicle, because this is a reality. They should understand that in European Union, every vehicle from 2024 will be equipped with ADAS calibration system, with ADAS sensors. Okay, in the future, it will be necessary to have the regulations that say every workshop, let's say, perform wheel alignment and perform also revision on the vehicles need to have an ADAS calibration system. 今お話を聞いたところにおいてはですね、導入の割合としては 20-30% というお話ですけれども、2024年ぐらいにはもう本当に厳しくなってくるというお話です。でアライメントっていうところの捉え方においては日本とヨーロッパかなり大きな違いがあると思うんですけれども、ヨーロッパにおいてはもう本当にアライメントを入れるということはもうほぼほぼ工場によっては必須の認識になってますし、それに同じようなものとしてエイミングを入れるということがおそらく2030年ぐらいまでにはですね、当たり前に必要だというような認識になるし、それの導入の割合というものはそれぐらいまで増えていくだろうという認識をしているということです。
I think now many automotive makers are developing the LiDAR or this kind of new technology. You following this kind of? Yeah, of course. Of course. For instance, now a kind of modern, let's say, sensor on the vehicles is the LiDAR, which is a radar, but for different distances. Okay, so if radar works, for instance, on the medium range, LiDAR works on the longer range. Okay, so of course, if the vehicles will be equipped with new sensors, we will need to adapt and to calibrate ourselves as producers on these new requirements from the market. But I told you, from the beginning, what we are trying to do is following the recommendations, let's say, of the car manufacturers in terms of ADAS calibration, because it is very delicate and it is very important to know that we are going in the right direction. Okay, so in the same way, if a car manufacturer will add a new kind of sensor, for instance, I don't know, the night visor, so the visor that helps the driver during the night drives, okay, we will need to be able to work on the sensors. So yes, of course, we will adapt and we will follow what the market says, but it is kind of traditional. We are following the vehicles market in what they are doing, okay, so of course we will adapt to their developments. Great, thank you very much. 今お話を聞いたのが日本でいうとライダーとかが今出てきていると思うんですけれども、そういったところにどのように対応しているのかというお話においてはですね、やはりカーメーカーと連動して動いている、カーメーカーからの情報を得ながら、それに対応してどんどん新商品を開発をしていっているというお話です。例えばですけどナイトバイザーとかナイトバイザーね、そういう新しい製品が出てきたらそれに対応した製品を作っていく。でそれをカーメーカーの動向を見ることによってちゃんと私たちが作っている製品の方向性が間違ってないかというところをちゃんとアジャストしながら方向性を決めているということです。でそういったことをやっていく中において、例えばエーミングの機械をちょっと微調整をしたりとかデータを変えていったりというところももちろん迅速にしていくし、で先ほどのお話の中で少し出てましたけれども、テコのProADASの製品に関しましてはスキャンツールは他社のメーカーも使えるように汎用性を持たせて作られているという形になります。なのでそういう基本の部分を抑えるカーメーカーの動向にちゃんと対応した製品を作っていく、プラスでその製品は他社のメーカーとの連動もちゃんと作って考えているというところが一つ大きな特徴になるのかなというふうに思います。最後にマテオさんにこの日本のマーケットによって今後どういうことをやっていきたいかとかですね、一言いただきたいというふうに思います。We talk about differentiation. So how do you feel, or what do you want to do to people? The fact is that when we talk about wheel alignment, when we talk about also tire service, wheel alignment, and ADAS calibration system, we are talking about the driver safety. Okay, if a wheel blows, so you have to change it. You change it because it is dangerous for the vehicle and for the driver to drive on a blown tire. Okay, when you do the balancement of the wheel with the wheel balancer, you do it so that the wheel can roll better on the concrete, on the road. When you do the wheel alignment, you do the wheel alignment because you want the vehicle to go straight on the road and not to have issues that can create problems to the wheels and to the driver during the driving operations, let's say. When you calibrate the ADAS sensors, it is the same thing. You calibrate the ADAS sensor, ADAS sensors are present on the vehicle to improve the driver safeties. In case the driver is tired, in case there is a quick shift, let's say, on the road, like an emergency braking or so on, to regulate the cruise control, to add the driver when it is night, so you need to have the night visor, let's say, to help the driver to be safer on the blind spots, so on the spot where the driver can't see what he's doing. It is every time the same thing. So to improve the driver safety on the road, it means to invest also in new equipment.
but in the end, it is all a matter of safety. It is not a matter of investment. It is not a matter of improvement. It is a matter of safety of the people driving on the road and also of the people walking on the road, of course. So we want to see also ADAS calibration systems to increase, because it could mean that the ADAS sensors on the vehicles increased, and so there is a much better safety on the road. This is also what am I saying is that we should invest, but worldwide, not only in Italy or in European Union, but also in Japan, of course, on this kind of system, because we are talking about the driver's safety after all. In the end, it is everything about that. Great, thank you very much. 最後に一言いただけたらってお話をしたんですけれども、こちらのテコの製品すべてにおいてですね、ドライバーのセーフティー、安全性というものを基準にすべての開発と、商品の展開を行っていますということです。タイヤチェンジャーとバランサー、これはタイヤが正常に走るというところを保つ、そしてアライメント、これは正しく走行安定性を保ってまっすぐ走る、ADASでしたりエーミングというところに関しましては、安全機能が正常に作動して、ドライバーの安全を守る、すべてにおいてですね、ドライバーの安全というところが基準にあって、その後に投資がついてくる。なので投資をすべきかどうかでしたりとか、その、設備をどうかというところよりもですね、ドライバーの安全を考えた際には適切な設備は必ず必要になるし、それを適切に使う。そのための情報をきちんと入手をして使うなり、開発メーカーとしたらその情報をもとに正しい方向にその製品の開発をしていくということが、全てにおいてドライバーの安全につながっていくというところを基準に事業を展開されているというお話でした。実際日本においてよく、整備板金、特に板金においてはですね、料金的な部分だったりとか、保険会社さんとの兼ね合いだったりとか、そういったところが話題の中心に来ることが多いと思うんですけれども、立ち返ってみるとやはり安全性というところをやはり中心に置いて考えていくというところが、一つの大きなテーマになるのかなというふうに今のお話を聞く中ではですね、すごい感じたというところで、いろいろと勉強になりましたし、また今後こういう海外との違いみたいなところもどんどん発信をしながらですね、日本において、この日本と海外の違い、このギャップの部分、よく課題で語られますけれども、どちらかというと私はその課題のギャップが大きいところほど、ビジネスチャンスにもなるし、もしくは業界の課題だったりもするのかなというふうに思ってますので、ネガティブな面だけではなくてですね、それを先行して、なんていうんですか、解決をする会社、サービスというものは、マーケットから受け入れられる、安全性に直結しますので、絶対的にそれは受け入れられるものだろうなというふうに思ってますので、何かしらいろんな形で我々も整備板金工場のサポートをしていけたらというふうに思っておりますので、今後ともどうぞよろしくお願いをいたします。でしたら2つ目の講座につきましてはここで終わらせていただきます。ありがとうございます。